Патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ аттестацине пиллӗклӗх тытма вӑтам шкул пӗтерекенсем валли Шупашкарта «Пять с плюсом» ҫӗнӗ проект йӗркеленӗ. Программӑна вӗренӳре кая юлса пыракансем валли хатӗрленӗ. Унта тӗрӗслев экзаменӗсенче сахал паллӑ пуҫтарнӑ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Эрнере пӗр хутчен математикӑпа тата вырӑс чӗлхипе пӗлӗве ӳстереҫҫӗ. Хушма уроксене хулари чи лайӑх вӗрентекенсем ирттереҫҫӗ. Кашни ҫул экзаменсем йывӑрланса пыраҫҫӗ. Ачасем пӑшӑрханаҫҫӗ анчах мар, вӗсем тата хӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра пуҫларӑмӑр. Кӑна тӗрӗссипе каласассӑн ара тӳлевсӗр репетитор тесе калама та пулать вӗт-ха. Вӑл пирӗн учительсем те вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ, ачасемпе вӗрентеҫҫӗ вӗсене. Вӗсем тӑрӑшаҫҫӗ. Тепӗр учитель тесессӗн тата интереслӗрех ӗнтӗ вӑл. Ҫав япаланах учитель тата урӑхларах каласа пама пултарать. Ҫавӑнпа та эпӗ пурне те калатӑп, ҫак занятисен ҫӳремелле пуль тесе. Консультаци урокӗсене хулари тӑватӑ шкулта йӗркеленӗ. Атӑл леш енчи вӗренӳ учрежденисем вара проекта онлайн мелӗпе хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ «Пять с плюсом» программӑпа 100 ытла шкул ачи ӑс пухать. Пӗлӗве кӑмӑл пулсан кашниех ӳстерме пултарать. Проекта хутшӑнма шкулта заявлени ҫеҫ ҫырмалла.